Halo, selamat datang di channel ini. Oke, di video kali ini kita akan unboxing lagi Hot Wheels dengan tipe bone shaker. Oke, nggak pakai lama, kita langsung buka aja. Oke, ini mobilnya dari jenis mobilnya mobil lama ya. Dan ini bentuknya bagus sih, menurut gue bagus. Yang warnanya gue juga suka, warna merah. Oke, habis ini kita langsung lihat aja footage-nya. Oke, sekian video kali ini. Jangan lupa like kalau kalian suka, dan kalau kalian pengen lihat review-review atau unboxing Hot Wheels lainnya, jangan lupa pantengin. Oke, see you.